Siempre separo y mucho más separo los pensamientos activos de los pensamientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos activos de los pensamientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos activos de los pensamientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos activos de los pensamientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos activos de los pensamientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos activos de los pensamientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos activos de los pensamientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos activos de los pensamientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos activos de los pensamientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos capaces de los pensamientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos capaces de los pensamientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos capaces de los pensamientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos capaces de los pensamientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos capaces de los pensamientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos capaces de los pensamientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos capaces de los pensamientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los pensamientos capaces de los pensamientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos activos de los sentimientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos activos de los sentimientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos activos de los sentimientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos activos de los sentimientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos activos de los sentimientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos activos de los sentimientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos activos de los sentimientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos activos de los sentimientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos activos de los sentimientos pasivos. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos capaces de los sentimientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos capaces de los sentimientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos capaces de los sentimientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos capaces de los sentimientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos capaces de los sentimientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos capaces de los sentimientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos capaces de los sentimientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos capaces de los sentimientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo los sentimientos capaces de los sentimientos incapaces. Siempre separo y mucho más separo las ideas activas de las ideas pasivas. Siempre separo y mucho más separo las ideas activas de las ideas pasivas. Siempre separo y mucho más separo las ideas activas de las ideas pasivas. Siempre separo y mucho más separo las ideas activas de las ideas pasivas. Siempre separo y mucho más separo las ideas activas de las ideas pasivas. Siempre separo y mucho más separo las ideas activas de las ideas pasivas. Siempre separo y mucho más separo las ideas activas de las ideas pasivas. Siempre separo y mucho más separo las ideas activas de las ideas pasivas.
Siempre separo y mucho más separo las ideas activas de las ideas pasivas. Siempre separo y mucho más separo las ideas capaces de las ideas incapaces. Siempre separo y mucho más separo las ideas capaces de las ideas incapaces. Siempre separo y mucho más separo las ideas capaces de las ideas incapaces. Siempre separo y mucho más separo las ideas capaces de las ideas incapaces. Siempre separo y mucho más separo las ideas capaces de las ideas incapaces. Siempre separo y mucho más separo las ideas capaces de las ideas incapaces. Siempre separo y mucho más separo las ideas capaces de las ideas incapaces. Siempre separo y mucho más separo las ideas capaces de las ideas incapaces. Siempre separo y mucho más separo las ideas capaces de las ideas incapaces. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades activas de las oportunidades pasivas. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades activas de las oportunidades pasivas. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades activas de las oportunidades pasivas. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades activas de las oportunidades pasivas. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades activas de las oportunidades pasivas. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades activas de las oportunidades pasivas. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades activas de las oportunidades pasivas. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades capaces de las oportunidades incapaces. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades capaces de las oportunidades incapaces. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades capaces de las oportunidades incapaces. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades capaces de las oportunidades incapaces. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades capaces de las oportunidades incapaces. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades capaces de las oportunidades incapaces. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades capaces de las oportunidades incapaces. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades capaces de las oportunidades incapaces. Siempre separo y mucho más separo las oportunidades capaces de las oportunidades incapaces.